Мадӕлон капитал Цӕгат Ирыстоны фидын райдайдзысты ацы уалдзӕджы. Фыццаг уал ӕхцайы хуыз 5000 сомы бӕрцӕй райсдзысты уыцы бинонтӕ, се ртыккаг сывӕллон 2012-ӕм азы кӕмӕн райгуырд, кӕнӕ та хӕсгӕ сывӕллон чи райста, уыцы аз, ахӕмтӕ. Ныртӕккӕ сты 1726 000 бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Фӕстӕдӕр фӕнд кӕнынц фиддонтӕ къӕпхӕнгай уарын дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады министр Хуыбаты Барис. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мадӕлон капиталы регионалон закъон ныффидар кодтой 2012-ӕм азы. Уымӕ гӕсгӕ ӕхцайы ӕххуыс бинонтӕ хъуамӕ райсой, сывӕллоныл 3 азы куы сӕххӕст уа, уӕд. Фӕлӕ 2015-ӕм азы фиддонтӕ афтӕ дӕр нӕ фӕрӕстмӕ сты. Закъон не скуыста ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр никӕмӕн радтой. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕр мадӕлты капитал фидынмӕ республикӕ цӕттӕ у, фӕлӕ 2012-ӕм азы информаци ӕгӕр ныззӕронд, хъӕуы йӕ сног кӕнын. Ныртӕккӕ бӕрнон кусджытӕ архайынц ӕмбӕлгӕ бинонты тыххӕй фаг ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕныныл. Сумма в размере 86. 86 милуан ӕмӕ 300 000 сомы бавӕрдтам бюджеты, цӕмӕй, кӕй кой кӕнӕм, уыцы сывӕллӕттӕ хъӕугӕ ӕхцайы ӕххуыс райсой. Уыцы ӕхцайы бӕрц ӕнӕхъӕнӕй фыст ӕрцӕудзӕн. Ныртӕккӕ нӕм цы информаци ис, уый бӕлвырд кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕг рацыд, исты дзы уӕдмӕ ӕнӕмӕнг аивтаид. Зӕгъӕм, хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ, уым дӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис. Кӕцыдӕр бинонты ныййарджытӕн гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ бартӕ байстой, кӕнӕ та хӕсгӕ сывӕллоны чи хъавыд райсын, уый йӕ фӕнд аивта. Кто-то мог не.